بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. Тахана 2018-гӀа шо, 18-гӀа сентябрь ду. Вай нохчийн нах боху хьехамийн курсан хьалхалера хьехам дӀаболор бу вай Делан пурбанца. ХӀара хьехам хир бу историн хьокъехь. Истори хӀокху вай хьехамехь ас хьалха яьккхина, хӀунда аьлча исторехь цхьаьний дахаро, цхьаьна даьхна исторехь лелийначу хӀумано къоман шех болу кхетам кхуллу. Вай къам аьлча, вайн уггар хьалха цхьа мотт буьйцу нах дагабоху, амма дукха хьолахь а, и цхьа мотт буьйцуш болу нах а бес-бесара меттанаш дуьйцуш долу къаьмнех цхьаьний Ӏевшина йолчу историно кхоьллина къаьмнаш карадо вайна, цуьнан бухе хьовсадоьлча. Къаьмнех аьлчи, тайпанех, тукхамех эр ду-кх вай бес-бесара меттанаш дуьйцуш долу. Иштта вайна билгал долу истори чӀогӀа маьӀна долуш Ӏилма хилар къоман шех болу кхетам кхолларехь. Делахь тахана цхьаболчара олу, истори санна бух боцуш, политикаш ловзош Ӏилма кхин хир дац олий. Бакъ ду, шен идеологине хьаьжжина, оцу историн факташна шен кхетам бала гӀоьрту политикаш, хӀора керла Ӏедал хийцаделлачу заманчохь. Делахь а вай билгалдаккха деза истори шен баххаш тӀехь долу Ӏилма хилар. Иза бакъонехь и Ӏилма толлуш волчу наха лелийча, амма шена лаамашка а озийна лелийча, ловзо йиш йолуш Ӏилма а ду истори, цхьа а шеко йоцуш. Цу тӀехь оцуьнан бух билгал боккхуш дерг иза нийсонан тӀехь хилар стаг. Стаг нийсонан тӀехь хилар, нийсонан тӀе кхийдаш хилар. Масалан, цхьа масал далор ду вай. Дуьненан юкъара шолгӀа тӀом болчу хенахь вайна ма-хаъара, фашистийн Германи, иза СССР-ан тӀелетта. Тахана оьрсех цхьа яздархо ву Суворов бохуш, историк волуш, цо жайна язйина, Гитлера СССР-ан тӀелетта, и Сталин цул хьалха шен тӀелатта кечвелли хиъначул тӀаьхьа, гӀазкхийн маттахь аьлча, на опережение. ТӀаккха цигахь вайна историно хӀун билгалдоккху? Дуккха шен баххаш даладо оцу Суворовс ша дуьйцучу къамелан. Цигахь и истори ловзор меттиг болу, мила бехке хилла, моральни агӀо цуьнан йийца йолийча, мила хьалхе тӀелетта, амма оцу дерригено факт ца хуьйцу, 1941-чу шарахь Германин СССР тӀелетта хилар. Иштта и цхьа масал ду, кхин масалш ду, истори ловзо бохучунна, и ловзош ца хилар, и цунна ловзо муха моьтту вайна билгалдоккхуш. Историкаш юкъахь лелаш цхьа алам бу, факташ кӀезиг мел ю, версеш алсам хуьлу олуш. Факташ кӀезиг маца хуьлу, истори кӀоргенга хьо мел волу, истори факташ кӀезиго хуьлу, хӀунда аьлча истори иза шен бух тӀехь хьаьжча, шен бух тӀехь лерича, йозанан хьостанех лаьтташ долу Ӏилма ду иза. Доцца аьлча, истори и хӀун ду? Иза шира заманахь бехаш болчу наха шайна гинарг охьаязйина долу, оцу йозанаш вайна гучудоккхуш хир дерг ду-кх иза. И истори Ӏилма ду. Кхидолу оцу истори геннаш, археологи, мифологи, иштта кхидӀа дерш а, уьш а оцу истори, йозанан хьостанаш тӀехь лаьтташ долу историн гӀоьнчаш бен дац уьш дона. ТӀаккха и факташ, йозанан хьостанаш кӀезиг мел ду, оцу дӀаяханчу заманчохь хилла долу суьрта, цуьнан мозаики, цхьадолу дакъош бен вайна гуш ца хуьлу, цундела кхидӀа долу дакъонаш муха хила там ду те бохуш, вай юьйцуш йолу версийнаш, цара моттуьйту и истори цхьа бух болчу, иштта а, вуьшта а дуьйцуш Ӏилма ду олий моттийта, цхьа юккъерчу исторехь Ӏилмангахь совваьлла воцуш волу стагана, юккъерчу вахархочунна. Делахь иштта дац иза. ТӀаккха вайна билгалдели истори, иза шен къоман шех болу кхетамехь, и кхиоргахь, иза чӀогӀа ладаме Ӏилма хилар, и оьшуш хилар, цу тӀехь вай къахьега деза хилар. Вайна цунна бух бало ду кхин Къуръан тӀехь дукха долу аяташ историш юьйцуш хилар. Адамашна дагадоуьйтуш, хьовсийша, оцу къомо хӀара лелийча цунна хӀун хилира, вукху къомо важа лелийча цунна хӀун хилира аьлла, Дала шайн элчанашкахула, Ӏалайхиссалам, вайна хоуьйту, шайн жайнашкахула вайна хоуьйту, ойла яйта. Оцу масаллица цхьа хӀума кхин а билгалдоккхур дара аса, историн кхетам болу къам боху маьӀна. Историн кхетам болу, историн кхетам боцу къаьмнаш хуьлу. Историн кхетам боцу къам муьлха къам ду? Иза туьйранаш тӀехь дехаш долу къам ду иза. Иза шен дай хестош, туьйранаш дуьйцуш, цунах шена там хуьлуша, шен кураллаш тӀехь дехаш долу къам ду иза. Историн кхетам болу къам ду. Оцу исторехьа, истори вай хӀокхул хьалха билгалдаьккхира, иза яздина хьостанашкахь ваӀдиллина долу факташ ю, бакъдерг ду иза. Цо, историн кхетам болу къомо, дӀадаханарг, лелларг, тахана дерг, кхана и санна тӀе дӀалерча хила там берг дустуш долу къам ду иза. И дустарца ша хӀора керла бӀешарахь, керла заман чохь боккхуш болу ког а лара а лорий, буста а бустий, толамехьа боккхуш. ХӀума кхин а нисдеш, кхин а тадеш, ког боккхуш дӀадоьдуш долу къам ма, кхетамгахь кхиъна къам, тӀетовжийла, элира бахар тӀе а доцуш, язйина бух тӀетовжар долу къам, иза истори кхетам болу къам ду олу. И къам хила гӀорта дезаш ду муьлхха а ша дика, кханалерчу дикане кхачалуш долу къам. Иштта вайн Къуръан тӀехь а Дала, субхьанаху ва таӀала, доссина долу шен жайнаш тӀехь а вайна и историш юьйцу дуккха а, цу дерригено вайна гойту истори чӀогӀа ладаме долуш Ӏилма хилар вайн нохчийн къоман кхетам кхиоргахь. И вай духатаьтта мегар ца хилар, иза емал дина, атта хетийтина, хӀоцунах политикаша а, идеологаша а лозуш долу Ӏилма ду аьлла, юьстара татта йиш хиг ца хилар. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а билгалдолу вайна, истори кӀоргене мел гӀоьрту, факташ кӀезга а хуьлу, версиш дукха а хуьлу элира-кх вай. Цигахь оцу чолхе хьолехь а, оцу чолхе хӀоьттина долу суьртахь, цуьнан ерриг мозаика дӀанисъян къахьега чӀогӀа говза Ӏилманча хила веза. Истори Ӏилманийн шен гӀирсаш бу, муьлхха а и йозанан хьосташ муха талла деза, цуьнан гӀоьнчий долу кхидолу цуьнан гаронаш тӀехь долу, истори гаронаш тӀехь долу кхидолу Ӏилманашца уьш муха дуста деза, истори чуьра ара а доцуш, цуьнца параллельно долу кхечу Ӏилманашца, маттаца, масалан, дон, географица, тахана керла долу ДНК талламашца и муха дуста деза, и дерриге а шен Ӏилман гӀирсаш бу. И гӀирсаш бовза а беза, уьш бевзанчул тӀаьхьа уьш говза лело хаа а деза. Цхьа а шеко яц оцу Ӏилмангахь са а ваьлла воцу, цу Ӏилман ша дӀавелла воцу стагега и далург ца хилар. Тахана халахетарг хӀун ду, вайх муьлхха а историк а хуьлу, историк ма-хиллинехь а, тахана вайна гуш, тӀехьажа йозанан хьостанаш долуш, шен факташкахь шеконехь доцуш истори талла ца боло и нах, уьш уггар ширачу кӀоргачу историне а кхевдий, цигархьа, тӀаккха меттан Ӏилманца а, оцу истори Ӏилманел а кхин а чӀогӀа нийса долу, шен аз хьадалар тӀехь догӀун, ша мотт багахь лебеш болу физически маттаца доьзна ма ду иза, нийсонца хьадолуш аьзнаш, шен бакъонаш йолу, кхин а шен нийсалла тӀехь, кхин а чӀагӀонна тӀехь долу Ӏилма, иза а ловзо а доккхий, дешнаш а ловзош, цхьацца йозанан хьостанашкара хьаэцна долу цхьацца хӀума факташ догӀун, шена кхетамехь, шена лаамехь хьалха а боккхий, вай билгалъяьккхина кхин цхьа критерий яра, историка бакъонна тӀехь хила везар. И бакъо тӀехьа а тоттий, шен лаамаш хьалха а бохий, шен къам даздар лаар тӀехьа генара историш ловзош, вай къам а хьенехчара хьадаьлла дуй, минехчара хьадаьлла дуй, шена хӀинца хӀара билгалдаьллий бохуш, и тайпа хӀумаш, историн талламаш бу бохуш, охьабахкарца, дуьне, вай къом, вай къам дуьненан гергахь беламе диллар хуьлу и санна болу наха лелош дерг. Иштта тахана Нухь-пайхамар хӀорд кариний, Ӏалайхиссалам, цхьа динозавр хӀоаш кариний, тӀаккха вайна хӀинца хӀокху цхьана жайни тӀехь хӀара билгалдаьллий бохуш, и шегахь Ӏилма а доцу, шена дуста а ца хуу, и дуста барамаш шена ца бевза Ӏилманашкахь хьашт доцург леладаро, вайна къоман историна бан безаш болу пайда ца беш, мелхо зе дой дӀахӀутту. И хӀума хӀунда леладо наха? Кхачам бацаре комплекс олуш цхьа кхетам бу, оьрсийн маттахь аьлча, комплекс неполноценности. Уьш кхуьу цхьа къам кхечу къомо дӀалаьцна, я дохийна хилча, я пачхьалкх кхоллаелла йоцуш, керла кхоллалуш хилча, хӀокху дуьнен чохь хӀиттина йолу пачхьалкхашера шира историш гича, йоза доцуш хилла долу къоман шен йозанна охьабиллина бахаш ца хиларца, йозанан хьостанаш ца хиларца, тӀаккха ша хӀокху исторехь догӀуна цхьанхьа акха лаьмнашкахь, хьаннашкахь дайна лаьлла къам дац, ша исторехь догӀуна чӀогӀа къаьхьа къам ду аьлла ала лааро, и тайпа исторингахьа адам белонга дуьсуш долу харц хӀумаш леладойту. Фолк-хистори олуш цхьа кхетам бу кхин истори Ӏилмангахьа, хӀокху заманахь кеста билгалбевлла. И цамгар кегий къаьмнийн хилла ца Ӏаш, ур-аттал даккхий къаьмнийн ду, масала, СССР йоьхначул тӀаьхьа постсоветийн майданехьа, масала, Юкъерчу Азера пачхьалкхашкахь даккхий къаьмнаш ду вайна ма-хаъара дехаш. Узбекаш бу, казахаш бу, туркменаш бу. Церий карайо вайна тахана хӀокху вай историкаш бу боху, нах беламе бан арабевлла болу адамаш лелош дерг санна хӀумаш лелош нах карабо вайна цигахь а. Оцу дерригене вайна гойту иза шен исторехь кхетам боцу къаьмнаш хилар. Исторехь кхетам боцуш, туьйранаш тӀе тевзина къаьмнаш уьш хилар. И туьйранаш кхин керланаш кхиош, хьалха заманахь багахь дуьйцу туьйранаш хиллехьа, кху заманахь йозанан бохуш тӀе а туьйзуш, керла йозанаш ара а дохуш, истори Ӏилманца цхьанний кепара доьзна а доцуш, керла туьйранаш кхуллуш къаьмнаш уьш хилар. Туьйранаш тӀехь лела къамий, йозанан кхетам болу къаьмнийн хӀун башхалла ю хӀокхул хьалха вай хьахдира-кх. Нохчийн къам историн кхетам болу къам дуй аьлла хаьттича, хӀинца хӀокху хабарийн чаккхенгахь жамӀ деш ас эр дара, историн кхетам болу къам хила гӀерташ ду вай, амма хӀинца а хила даьлла дац вай. Вай дӀалаьцна заман чохь а Россино, паччахь заманахь, цул тӀаьхьа совет Ӏедал долуш а, вай аьтто хилла бац историн кхетам болу къам хила дӀадаха. Амма цул хьалха вай къомо лелийнарг а, иза йозан бахаш вайгахь хилла дацахь, йоза вай лелош хилла дацахь, вай нохчийн къоман историн кхетам болу къам санна къахьоьгуш хьадеана къам ду вай. Цхьана заманахь лелийнарг а, иза керла тӀееана заманца дуста а дустуш, керла боккху гӀулчаш тӀехь догӀуна и дустарца дина жамӀаш лара а лоруш, ког боккхуш вай къам хилла дела, цо гойту историн кхетам болу къоман задаткаш вай къоман хилар. Амма Оьрсийчоьнан буйна даханчул тӀаьхьа уьш практика агӀор лело аьтто а ца хилла, юханехьа туьйранийн къаьмнаш юкъе дирзина вай къам, и туьйранаш дийцар бен доцуш догӀуна. СССР юху заман чохь а и туьйранаш дуьйцу къам дара вай къам а. Амма оцу туьйранаша вайна гӀо дира ваьш муьлш ду диц ца дан. Уьш и туьйранаш оьшуш дац бохург дац иза. Туьйра а доцуш цхьа а къам дац, туьйраца шех лаьцна туьйра ца хилча, къам лай дӀадолуш ду. Делахь тахана и туьйрина къам хилла вай кхидӀа Ӏийша йолуш дац, нохчийн къам а, иза историн кхетам болу къам хилла дӀахӀотта дезаш ду. Ткъа истори вай ваьш хӀокхул хьалха ма-аллара, иза йозан бахаш тӀехь лаьтташ долу Ӏилма ду. Вай багахь хабар дийца хууш къам ду вай, чӀогӀа хаза дийца хууш къам ду. Багахь дуьйцург саца а дина, йозан Ӏадат долу, йозанан Ӏадат долу къам хила дӀахӀотта дезаш ду нохчийн къам. Йозанан Ӏадат иза гӀазкхийн маттахь аьлча письменный традиция йолу къам. Йозанан Ӏадатах лаьцна юха хабарехь дуьйцур ду вай, Дала мукъалахь. Тахана хӀара истори вайн мел маьӀне ю, оцу вай къоман кхетам кхиар тӀехь иза мел ладаме вай лара дезаш, Ӏамо дезаш Ӏилма ду билгалдаккхар лиира суна. И билгалдаккхар тӀехь хӀара хьехам чекхбоккху ас, ладогӀарна шуна Дела реза а хила. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.